Ох та, удмурт кырӟанъёс сюлэмез ик позырто. Нош тӥледлы кельшо-а удмурт калык кырӟанъёс? В тексте песни «Укно улам» это существительное с послелогом. «Укно улам» — под моим окном. Что за зверь такой? Послелог. Как можно догадаться, послелог стоит после существительного и употребляется вместо чего? Правильно, предлога. Как и предлоги, послелоги служат в качестве своеобразного клея, скрепляя другие части речи в предложении. Они могут нести разные значения, указывать на причину, следствие, время, помогают нам сравнивать что-то. Бере — после, азьын — перед, понна — для, пала — около, кузя — по и так далее. Рассмотрим примеры. Мон азьын — передо мной. Тон бере — после тебя. Со сярысь — о ней, о нём. Милемын йырин — из-за нас. Тӥледын ӵош — вместе с вами. Соослы пумит — против них. Во многих случаях к существительным или местоимениям, после которых мы используем предлоги, мы ставим падежный суффикс. Например, Пелагеяен валче — вместе с Пелагеей. Существительное Пелагея стоит в творительном падеже. Сандырлы луыса — благодаря Сандыру. Сандыр стоит в дательном падеже. Кстати, некоторые удмуртские послелоги также могут принимать суффиксы местных падежей. Например, бере — берозь, дӥньын — дӥне. Мон ужай уйшор берозь. Я закончил работу после полуночи. Горд изьыен нылаш песянаез дӥне мынӥз. Красная шапочка пошла к бабушке. Артём, телефонме ӧд адӟылы-а, оло кытчы ыштӥськем? Адӟи, мон сое тынэсьтыд ватӥ. Ялан телефонад пукиськод, югыт дуннеез уд адӟиськы. Вай али ик, мыным жингыртыны кулэ, тонэн йырин мыным йӧтоз. Мон тыныд сое сёто, тодӥд ке, кытчы мон сое ватӥ. Ӝӧк вылын. Ӧвӧл. Укно дурын. Ӧвӧл. Пукон вӧзын. Кезьыт. Диван сьӧрын. Кезьытгес. Кана пушкын. Шуныт. Ӧс дӥньын. Пӧсь. Сумка пушкам, мынам сумкае отын. Тодӥд. Укно улам — под моим окном. Какая часть речи указывает на то, что окно именно моё? Конечно, послелог. Как вы помните, в удмуртском языке часто используются притяжательные конструкции. Они указывают на то, кто или что кому или чему принадлежит. Рекомендую вспомнить эту тему, посмотрев седьмой урок первого сезона видеокурсов удмуртского языка. Послелоги также могут присоединять подобные суффиксы. Такие вот суперчасти речи, эти удмуртские послелоги. Можно сказать «укное улын» или «укно улам». Разницы в значении нет. В первом случае притяжательный суффикс, указывающий на то, что окно именно моё, а не чьё-то ещё, присоединяется к существительному. Но это так логично и немного скучно, так что можете поставить его к послелогу. Укно улам. Коркамы азьын палэзьпу будэ. Корка азямы сяськаос будо. Бакчазы берын тополь сылэ. Бакча беразы тополь сылэ. Гуртмы сьӧрын кызьпу арама вань. Гурт сьӧрамы кызьпу арама вань. Пелагея, нош тодӥськод-а тон, мар луоз, адямиез Удмуртиен люкид ке? Ӧй тӧд. Адямиез Удмуртиен люкид ке, со котьку удмурт шаерзэ сюлэмаз возёз. Чебер верамын, ачид малпад-а? Ма тон, мон сыӵе чебер кылъёсын вераськыны уг быгатскы. Нош кин соку малпаз? Ма тон. Ма мон? Ма тон ӧвӧл, ма тон шуисько. Ма мон? Эх, Пелагея, шузимод тонэн. Матон — со Питерысь бренд. Соос удмурт сямо ульча дӥсь вуро. Тани, мон худи соослэсь басьтӥ. Кыӵе чебер! Мынам но сыӵе потэ. Кытысь сыӵе басьтыны? ВКонтакте бамазы яке Инстаграмазы. Ссылка видео улын. Эшъёс, таин урокмы быриз. Эн вунэтэ каналмы борды итӥськыны. Адӟиськытозь! Наушникъёсы пелям, мон сылӥсько урамын, нош ик вуэ ни Выль ар, чиля усись лымы. Мон сылӥсько одӥгнам, ӟазег лобон сюрес улын, сыӵе вакыт дыръя малпаськонэ выйым.